nila ka jing persya nakabenta ka jing tumo jongi kum ka balang ban aiwa ya kene ka jaka ka jongi ya ka star cement nakabenta ban klong yo motion kat kum ki jing don kam jong ka balang ki babun ki ba philayo sngo te nakaliang jonga kum secretary jong ka balang ngasngeu ban kershan met ban mensim ya kene ka kam ban ngangit skem ba ka departemen kepada ipik ban penyat sekemat ya kam kan pendep iki kam ki jam kenang bagane ka kam kan long ka bayai be renti bat ka bajob ta any por tarsemen karpal ay office ueno ay clearance yo u laibay ikam yang star kam tam yo smart u yo gauki klo yo mo chuni yang kau ematay hada basa itan ta any por daliang yang ila umi wan klamu wi dan wi waro kita gi support daliang chong i ta Swawo ong nagaling yung nga menjuri kani nga kwa o kanaya kidaw kiwa panman ya kani ka public hekaring hiring kani ka por to langba ka jingkarpat yung ka balang Presbyterian Church si ikam ka chnong kayi ka jingkarpat kayong ki hakitsnem ki wada dep dayo ya ka chiti langba yung ka balang Presbyterian Church haka executive committee yung kachnong kajingpan jingbit yang kabalang nakabanta wauti yaw limestone UMH daba saithat kawam hapo kajingpat jingseli yang kachnong lom chnong ikam ka dorbar chnong lom chnong da panman ya ka dorbar bada ka widon ka sur wa pdiang ya kajingpan yang kabalang Presbyterian Church wauti yaw new limestone haka nongrim kawa kabalang dayo ka joint meeting wong wachna ya ka yung money kam te em kam ya ka financial ta haka jing ito wa kani daga widon ka sur kam ong ipi ida menjuri kam ka chnong wow bat kabalang da ya kani ka list lene ay haka star cement ka jing he yung kani area kam wasnyaw to arpau san hektar kawamot chibenta yang kabalang nagbenta yo ti yo new mochon ni nakaliang kabalang di ya ka star cement nam taw lelis handrey wa nakaliang mabalang ka jingkarchan kawapura o support nam ta kani ka public hariuman yang ne ka sungi ya ka star cement yo le ya kani ka mining hay taw yung ka Lumchnong Presbyterian Church ndre nakaliang ka musharman yung ka Lumchnong Presbyterian Church mem yu ong wa tanggawi dan hi nga nakaliang nga kamusarman karchana ya kanika